Sa Adai kơ anih, kơ plơi Mơ̆ng anai hơ̆k mơak, lĕ yua kơ Ơi Adai hmâo ngă lu bruă hiam kơ mơ̆ng sa Adai. Pô anai anăp ñu, ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai, Ơi Adai hmâo dŏ hrŏm wai lăng kơ ñu mơ̆ng abih bang bruă ñu ngă, anŭn jing ngă anih sang jưh kơ ding kơna Ơi Adai dŏ, laih anŭn anih hrăm. Ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai. Pơmĭn anai mơ̆n, bơni hơơč kơ ding kơna khua pô pơtô Ama Hmi, jing pô krơ̆ng bruă mơ̆ng sa Adai klôm, mơguah anai jing pô krơ̆ng, jing tŭ lĕ, hrŏm mơ̆ng tơlơi hiăp ñu ră, kơ tơlơi jơnum, tơlơi bơni hơơč mơguah anai. Laih anŭn kơ bơni mơ̆n kơ ding kơna Ơi Adai, khua pô pơtô, mục sư Phạm Văn Phúc, jing trưởng ban đại diện, ñu hmâo hră čăt iâu laih anŭn rai hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt hăng sa Adai pơ anih anai. Kơ bơni mơ̆n kơ ƀing ding kơna Ơi Adai, khua pô pơtô, pô pơtô Châu, laih anŭn pô pơtô, mơguah anai ƀing ta hơ̆k mơak mơ̆ng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, bơni hơơč kơ Ơi Adai pơ mơ̆ng anai. Tui anŭn pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai. Bơni kơ Ơi Adai pô hmâo tơlơi dưi git gai tăt čông phung sang Ơi Adai, dưi rơbat găn amăng bruă sang yang Ơi Adai, bă blai hăng tơlơi pap prŏng Ơi Adai. Ơi Adai mơ̆n jing pô thâo krăn tơlơi kiăng amăng phung sang Ơi Adai pơ anih anai. Laih anŭn ñu hmư̆ tơlơi iâu laĭ ƀing ană bă Ơi Adai. Laih anŭn Ơi Adai mơ̆n jing pô laĭ glaĭ tơlơi iâu laĭ tŏng krah phung sang Ơi Adai. Yua anŭn yơh, gao mông anai pă thŭn, Ơi Adai hmâo gum djru brơi anih jơnum plơi Ngol hmâo ngă kơjơ̆ng laih sang kơkuh pơpŭ Ơi Adai, laih anŭn ăt ngă phet bơni pơyơr sang Ơi Adai mơ̆n. Hrơi anai, amăng tơlơi hơ̆k mơak prŏng, sang Ơi Adai ngă tơlơi pơjơnum phet bơni anih hrăm boh pơhiăp Ơi Adai hăng sang jưh ding kơna Ơi Adai. Ơi Adai hmâo gum djru dưi ngă jing laih. Pơala kơ phung sang Ơi Adai, kâo kơkuh kơ khua pô pơtô Ama Hmi. Ding kơna Ơi Adai jing ủy viên Tổng Liên Hội Mục vụ Tin Lành tỉnh Gia Lai, ñu mơ̆n jing pô krơ̆ng amăng tơlơi pơjơnum mơguah anai. Kơkuh kơ khua pơtô Phạm Văn Phúc. Xin gửi lời chào thăm đến mục sư Phạm Văn Phúc, trưởng ban đại diện Tin Lành tỉnh Gia Lai, cũng đến dự buổi lễ cảm tạ hôm nay. Kâo kơkuh kơ abih bang ƀing ding kơna Ơi Adai, khua pơtô, pơtô Jao, pơtô Pier, nai Phrăm, wơ̆t kơ abih bang ƀing tha sang yang, pơala kơ phung sang Ơi Adai, abih bang ƀing ană bă Ơi Adai taih jĕ, wơ̆t kơ ană bă Ơi Adai amăng anih jơnum plơi Ngol, hmâo pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi pơjơnum phet bơni mông guah anai. Sa wơ̆t dơ̆ng, pơala kơ phung sang Ơi Adai, mơit hiăp kơkuh kơ abih bang. Ƀơi mông anai, ƀing ta bơni hơơč kơ Ơi Adai, ƀing hmâo tơlơi adoh kơ ƀing čơđai, adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀơi mông anai. Amăng tơlơi adoh, Ơi Adai hmâo nanao hơtuh păn pluh rơma. Rơkâo kơ ƀing čơđai phung sang Ơi Adai plơi Ngol pioh mơ̆ng tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Kâo pơhiăp Ơi Adai mă hră Tơlơi Adoh Hơđăp, črăn 138, mă mơ̆ng črăn 1 truh črăn 8. Akŏ ñu, bơni hơơč kơ tơlơi khăp laih anŭn tơlơi hơnơ̆ng ten Khua Yang. Kâo či bơni kơ Ih hăng abih bang jua kâo, adoh bơni kơ Ih ƀơi anăp ƀing yang kơƀơ̆ng. Kâo či anăp nao gah anih rơgoh hiam Ih, kiăng kơ ƀon kơkuh. Bơni hơơč kơ anăn Ih, yua kơ tơlơi khăp hăng tơlơi hơnơ̆ng ten Ih. Yua kơ Ih hmâo ngă brơi boh pơhiăp Ih laih anŭn anăn Ih hmâo tơlơi pơpŭ prŏng hloh kơ abih bang. Amăng hrơi kâo iâu laĭ, Ih laĭ glaĭ kơ kâo, Ih brơi kâo hmâo tơlơi khĭn laih anŭn kơtang. Ơ Yêhôwa, ƀing pơtao lŏn tơnah či pơư bơni kơ Ih, yua kơ gơñu hmâo hmư̆ laih boh hiăp biă mơ̆ng amăng bah Ih. Sĭt yơh gơñu či pơư bơni kơ hơdră jơlan Yêhôwa, laih anŭn tơlơi guh kơang prŏng prin Yêhôwa. Wơ̆t dah Yêhôwa jing prŏng hloh, Ñu ăt ăp rap kơ ƀing mơnuih ƀun rin mơ̆n. Samơ̆ mơ̆ng ataih Ñu hmâo thâo krăn laih ƀing mơnuih pơang pơgao. Wơ̆t dah kâo rơbat nao tơ̆ng krah tơlơi tơnap tap, Ih ăt wai lăng tơlơi hơdip kâo mơ̆n. Ih yơr tơngan pơkơdơ̆ng glaĭ hăng tơlơi hil mơ̆ng ƀing ayăt kâo, laih anŭn tơngan gah hnuă Ih wai kâo. Yêhôwa či ngă giŏng abih bang bruă lŏm kơ kâo. Ơ Yêhôwa, tơlơi khăp Ih dŏ nanao hlŏng lar, anăm lui hĭ ôh bruă tơngan Ih ngă. Rơkâo sang ƀing ta kơ ƀing. Ƀing ñu kâo, ñu ƀing ƀăng ƀing nao. Ƀă Ơi Adai, kơ sang Ơi Adai plei, mơ̆ ƀing ta pơ anai. Ƀing ta mơak, bơni kơ Ơi Adai ƀă. Yua kơ ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ thŭn, Ơi Adai pŏk brơi ƀing ta hmâo lu hơdră jơlan hiam yŭ. Kiăng kơ ƀing ta či hmâo lu nao, laih anŭn či hmâo lu tơlơi phŭn, či ngă bruă Ơi Adai rơđah dŏng rơđah dơ̆ng, amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Mơak bơni kơ Ơi Adai ƀu mă yơh, kơ sang Ơi Adai plei khưn ƀing ta hmâo klâo boh anih. Klâo boh anih lĕ kơ hmâo anih jơnum sơsel yơh. Anŭn jing tơlơi mơak prŏng kơ sang Ơi Adai plei khưn. Kơ ƀu lu anih anŏ, arăng gleh, arăng tơnap, arăng tui su anih jơnum anŭn. Ƀu mơ̆n ôh, samơ̆ ƀing ta pơ anai, hlâo anŭn ƀing ta sa boh sang jơnum phŭn, sang Ơi Adai plei khưn. Samơ̆ ră anai, amăng plei ngŏ mơ̆n, amăng plei ngŏ mơ̆n, tơlơi anŭn jing sa tơlơi mă, ƀing ta bơni kơ Ơi Adai prŏng prin, yua kơ Ơi Adai pŏk brơi hơdră jơlan kơ ƀing ih. Amăng Gia Lai ƀing ta dŏ hmâo lu anih anŏ, kiăng sang jơnum ka ƀu dưi hmâo mơ̆n. Ƀing nao pơ Čư̆ Pưh dih, ƀing pơ sang Ơi Adai plei Tŭng, sang Ơi Adai plei Tŭng ăt dŏ mơ̆ng sui ngă hră lŏn čang mă dưi dơ̆ng anih sa boh sang čoh brơi kơ ƀing ta ƀă Ơi Adai kơkuh pơpŭ. Samơ̆ kơnuk kơna anai, ăt dŏ jơnum amăng sang jăng jai biă mă yơh. Ĕp nao laih anŭn ƀer dơ̆ng mơ̆n, pơiăk yong dơ̆ng mơ̆n. Ƀing ta mŭt pơ anih anŭn ayŭ biă mă mơ̆n. Yua kơ ƀing ană ƀă Ơi Adai dŏ ayŭ kơ anih ñu bŏ brơi tơnap biă mă. Tơdah ih nao lu anih anŏ pơkŏn ăt dŏ mơ̆n, ih nao kơnung pơkrong pă dih. Tơdah lu sang Ơi Adai, anăn jing chi hội, samơ̆ sang Ơi Adai ka ƀu hiam tŭm ôh. Ñu ƀing ta pơ anai, wơ̆t ta ka jing chi hội chính thức ka arăng ƀing arăng dih ôh. Samơ̆ Ơi Adai brơi kơ ih dưi tơkŏ jing hrup anai. Hmâo sang anih jơnum, čoh kơ jơnum kơkuh pơpŭ. Hmâo anih hrăm, čoh kơ ƀing mơnuih hrăm mă tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Laih anŭn hlâo kơ anŭn ăt hmâo sang anih dŏ, kơ ding kơna Ơi Adai. Kiăng kơ jĕ jăm wai lăng, djru brơi kơ tơlơi mă bruă kơ ƀing ding kơna Ơi Adai, amăng anih jơnum anŭn, dưi hiam hloh. Anŭn jing sa tơlơi ƀing ta năng lăp bơni kơ Ơi Adai prŏng prin biă mă yơh. Yua anŭn ơ ƀing phung sang Ơi Adai. Tơlơi pap Ơi Adai prŏng đơi, tơlơi pap Ơi Adai rơdêh đơi. Yua anŭn năng lăp rĭm čô ƀing ta, či laĭ hăng kar hăng Dawid ñu mơ̆ čih, amăng Tơlơi Adoh Bơni 110 hăng laĭ: Ơ bơngăt kâo, bơni hơơč bĕ kơ Yêhôwa, hơget tơlơi hmâo amăng kâo, brơi bơni hơơč bĕ kơ anăn hiam klă Ñu. Ơ bơngăt kâo, bơni hơơč bĕ kơ Yêhôwa, anăm hơbĭt ôh kơ tơlơi hiam Ñu hmâo ngă laih. Ơi Adai hmâo ngă tơlơi hiam brơi kơ ƀing ding kơna Ơi Adai, ƀơi anăp sang Ơi Adai ƀing ta mơ̆ng plei khưn, plei ngŏ, plei ngŏ. Ơi Adai hmâo ngă brơi tơlơi hiam kơ ƀing ană bă Ơi Adai, mơ̆ng rĭm boh plei ƀing ta, lŏm kơ chi hội plei khưn phŭn ñu, laih anŭn rĭm ƀing ayŏng ƀing ta, pơ anih anŏ anai ăt phara phara dơ̆ng mơ̆n. Yua anŭn, năng lăp biă mă yơh abih bang rĭm čô ƀing ta, či ôr drao hăng abih pran jua. Ƀing ta či kơkuh bơni kơ Ơi Adai ƀing ta hăng abih pran jua. Rĭm čô ƀing ta či hơ̆k kơdơ̆k hăng abih pran jua. Ngă kơ Ơi Adai ƀing ta hmâo tơlơi kơkuh kơang. Laih anŭn anăn Ơi Adai ƀing ta hmâo bang hing ang ñu anŭn. Kơ lu čô mơnuih pơkŏn hmâo. Anŭn či bruă mơnuă ngă rĭm čô ƀing ta năng lăp kơ hmâo biă mă. Yua anŭn abih bang phung sang Ơi Adai. Kâo laĭ, tơdah tơña kơ ƀing hlơi či ƀing mơnuih khŏm ngă bruă anŭn kơ Ơi Adai ƀing ta lĕ. Khŏm bơni kơ Ơi Adai ƀing ta abih pran jua lĕ. Kơ anŭn hmâo ih, hmâo kâo. Kơ anŭn hmâo abih bang tơlơi dưi, ƀing khua mua, ƀing pơtao, ƀing tơlơi dưi, amăng lŏn tơnah. Kơ anŭn hmâo ƀing mơnuih ƀun rin, wơ̆t kơ ƀing mơnuih pơgao pơang. Bruă anŭn ƀing gih khŏm ngă kơ sa bruă đôč, abih pran jua bơni kơ Ơi Adai bĕ. Yua kơ Ơi Adai jing pô ngă krơ̆ng, ăt pô pha brơi abih tơlơi čang anŭn kơ abih bang mơnuih. Rơkâo ƀing gơ̆ kâo, ñu abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta, kiăng kơ mă. Tơña, thâo rơkâo mơ̆ng amĭ ama sa sai đôč. Git ču ngă bruă, git ču mă atuh yua pran kơtang ƀing gơ̆. Kâo lăng sa ƀing djru ñu ƀơi, anŭn ñu mơ̆ lu čô mơnuih. Hơdip mă yua kơ amĭ ama đôč. Ƀôdah anŭn jing 14 thŭn, 20 thŭn. Tơdang sang anŏ arăng pơkŏn arăng dưi djru amĭ ama yơh. Arăng dưi mă bruă Yuan, arăng dưi nao su jên kah, arăng dưi ngă bruă anai bruă adih mă sang anŏ. Samơ̆ pô arăng dưi yŏng kơ sang anŏ lĕ, kơnơ̆ng kơ amĭ ñu čem lĕ. Ama ñu ăt dưi găn bruă tơ̆ pă lĕ mơ̆n. Yua anŭn pap ñai gơ̆ mă kơ amĭ ñu anŭn. Tơlơi dŏ tơ̆ anŭn ñu laĭ ăl wơh, gleh ăl wơh kơ pô amĭ ñu ngă. Samơ̆ mơ̆ sa hrơi anŭn, ñu hil, hrơi anai ñu hơweng, ñu taih sang, ñu ăt tơ̆ng mơguah lĕ tơ̆ng dơ̆ng. Ƀu lĕ klăp ôh, thông thường thì arăng ñum pai, arăng mă pai, arăng gŏt ñu klăp biă. Samơ̆ anai ăt tơ̆ng mơguah lĕ. Mơguah arăng dih, pĭt arăng čuh nao bruă, arăng ñu su jên kah, arăng nao ngă bruă anai bruă adih. Samơ̆ pô tơdăm nao taih sang ñu wơh, khô khă, khô khă. Arăng laĭ tơlơi kâo ñu git kâo dơnai git truh anŭn. Kơ amĭ dơnai ñu. Pô biă kơ ñu mơ̆ hiăp ñu ôr đĭ. Mơi ƀu mơ̆ anai kơ lih yua dih wơh anai. Mơi ƀu mơ̆ arăng ƀu mơ̆ kơ lih yua dih wơh anai. Hil amĭ ama ñu yua kơ hmâo rŏ dah lĕ hmâo pô khăp. Samơ̆ pô biă kơ ñu arăng lui hĭ kơ ñu. Yap ñu arăng ƀu dŏ. Hmâo lĕ pô anŭn lĕ pô anŭn či dơ̆ng hmâo pô khăp. Nao tui jing tơdơi lĕ hĭ lĕ khăp. Ƀu hmâo lĕ čang dŏ ñu. Klâo arăng tơ yŏng kơ ñu, kơnơ̆ng ñu anŭn. Wơr anai hil amĭ ama ñu, ñu laĭ yua kơ jih hin ăl, yua kơ jih ƀu hmâo gơnam tam, yua kơ jih jing hiư̆m anai hiư̆m anai, yua anŭn yơh anai kơ dŏ mơi, mơi ƀu mơ̆ anai kơ lih yua jih, ñu laĭ anŭn. Ñu laĭ tơlơi anŭn ngă brơi kơ amĭ ama rơngot pran jua kơ ƀing. Kâo pơmĭn tơlơi kâo ră anŭn. Kâo čang lăng tơlơi hơdip ƀing ană bă Ơi Adai rŭ anai. Ƀing ta pơmĭn bruă amĭ ama khŏm ngă kơ ƀing ta jing lu tơlơi hiam. Anŭn jing bruă amĭ ama. Samơ̆ bruă ƀing ta anŭn rŏ dah ƀing ta ƀu ngă ôh. Anŭn jing amăng sang anŏ. Samơ̆ tơlơi hơdip anŭn ƀu djơ̆ amăng sang anŏ đôč ôh. Mơ̆ lu tơlơi ƀing ta ngă kơ Ơi Adai anŭn anai. Ƀing ta kâo Ơi Adai, Ơi Adai, amăng tơlơi tơnap, ih tha brơi kâo sơi mă yua ñu bĕ. Amăng tơlơi ruă duăm, ih pap ai brơi kâo bĕ. Amăng tơlơi rơngot hning, ih lông juh kâo bĕ. Ƀing amăng tơlơi hơget anai, ih ngă kơ kâo bĕ, ih ngă kơ kâo bĕ, ih ngă kơ kâo bĕ, kăt kaĭ ƀing ta rơkâo Ơi Adai. Samơ̆ ƀing mơ̆ ƀing ta laĭ, Ơi Adai, kâo čang ngă tơlơi anai brơi kơ ih, kâo čang pơdah tơlơi anai brơi kơ ih, kâo čang hơdip tơlơi anai kơ ih. Hă? Rơkâo ih djru kâo ngă tơlơi anai kiăng guh ang kơ ih. Hơi tơl mơnuih mă khĭn ngă tơlơi anŭn. Ƀing ta lăng lăng tơlơi ƀing ta iâu laĭ kơ Ơi Adai. Lĕ tơlơi rơkâo hăng tơlơi tơña đôč. Ƀing ta ƀu čang rơmang ôh, Ơi Adai djru ƀing ta mă tŭ pran kơtang kiăng kơ hơdip brơi kơ Ơi Adai. Pha ƀing ta tơlơi rơgơi kiăng ngă ư ang kơ anăn Ơi Adai. Hơdip amăng lŏn tơnah čoh brơi kơ Ơi Adai hmâo tơlơi pơpŭ pơyom. Ƀing ta ƀu hmâo duah jơlan anŭn ôh, samơ̆ kơnơ̆ng tơña rơkâo kơ tơlơi hơget čang jai kơ ƀing ta ră yơh. Yua anŭn, ơ abih bang phung sang Ơi Adai. Tơlơi hơdip ƀing ană bă Ơi Adai ră anŭn. Ƀing ta či tŭ hĭ amăng tơlơi mă ƀing ta či hơdip. Kiăng kơ kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai kar tơlơi khŏm hmâo. Mă bruă kơ Ơi Adai kar tơlơi khŏm hmâo. Amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi ƀing ta. Yua anŭn guah anai kâo laĭ, bruă pơdah kơ ƀing mơnuih či hơdip pran jua. Ngă brơi kơ Ơi Adai ƀing ta pơbơni kơ Ơi Adai. Anŭn jing abih hrơi hơdip ƀing ñu. Ñu kiăng tui duah jơlan, hơdră jơlan, kiăng kơ pơpŭ bơni kơ Ơi Adai ƀing ñu, hăng ngă brơi kơ Ơi Adai ƀing ñu, dưi hmâo tơlơi guh ang. Anŭn jing ƀing ană bă Ơi Adai pơmă. Tal dua, ƀing mơnuih bơni kơ Ơi Adai. Pơdah amăng tơlơi hơdip ƀing ñu anŭn jing thâo dŏ čang tơguan, hăng kơkuh rơkâo mơ̆ng Ơi Adai ƀing ñu. Ơ abih bang phung sang Ơi Adai, tơlơi Ơi Adai laĭ kơ ƀing ta rơđah đong, ơ. Boh hiăp Ơi Adai laĭ, amăng hrơi kâo iâu đĭ, ih laĭ glaĭ kơ kâo, ih brơi kâo hmâo tơlơi khĭn, laih anŭn brơi kơtang. Ơ Adai, ơ abih bang phung sang Ơi Adai, anŭn jing tơlơi mơak kơ Dawid. Dawid mơak kơ mă yơh. Dawid hmâo ngă tơlơi anŭn. Dawid mưn ƀuh tơlơi anŭn. Dawid tui jing sa čô mơnuih hmâo tơlơi khĭn. Khĭn amăng tơlơi blah, khĭn amăng tơlơi dơ̆ng ƀing ană plơi pla ñu, git gai ană plơi pla ñu, laih anŭn hloh dơ̆ng anŭn, ăt hmâo tơlơi kơtang, amăng tơlơi pơgang pơtăng glaĭ, hăng yang ƀing yang boh hiăp kơ sang laĭ ƀing anai. Ñu laĭ anŭn, mơi bơni kơ Ơi Adai, yua dah mơi ƀu dưi ngă hơget kơ Ơi Adai ôh. Sa tơlơi ƀing mơi dưi ngă kơ Ơi Adai anŭn jing čoh brơi kơ sang anai, brơi kơ arăng jơnum ĕp jăk ñu jăm 30 thŭn. Truh pơ anai. Truh pơ thŭn 2022 anŭn, jăm kơ 30 thŭn. Yua anŭn ñu laĭ sang ƀing mơi anŭn ñu ƀu jing sang prŏng rơhai ôh, ƀu djơ̆ jing sang hiam ôh, ƀu djơ̆ mă jing đih tŏk mă tơngi brơi kơ ană bă Ơi Adai mŭt pơ anai ôh. Samơ̆ Ơi Adai yua anih anai čoh brơi kơ ană bă Ơi Adai iâu laĭ, kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai, hrŏm tơlơi Ơi Adai pơhiăp, jăm kơ 30 thŭn. Yua anŭn sang anŏ mơi mơak kơ mă. Ră anai, tơdang Ơi Adai brơi anih anŏ pơkŏn ñu rơhai laih, ñu prŏng đĭ laih, ñu tôm anih brơi kơ ană bă Ơi Adai, arăng đĭ nao dŏ kơ anih anŏ anŭn. Gơmơi ăt mơak yua kơ tơlơi Ơi Adai pŏk brơi hơdră jơlan kơ tơlơi anŭn. Kâo dŏ pơmĭn, đôi khi ƀing ta čang hmâo bruă prŏng mơ̆ ƀing ta ngă kơ Ơi Adai, ƀing ta ƀu djă anŭn jing bruă Ơi Adai. Samơ̆ tơdang ƀing ta lăng glaĭ lu tơdang ƀing mơnuih anŭn kơnơ̆ng kơ bruă đĕt neo đôč. Bruă mơ̆ ƀing yơr anih mă ƀing ñu kơ Ơi Adai, tơlơi anŭn ngă pơhrăm kơ ñu laih. Yua kơ thâo krăn anŭn jing khul tơlơi mơ̆ Ơi Adai yua ƀing črăn hrơi ană tap, kơ ană plơi pla ƀing ñu mă yua gơ̆n anih anŏ anŭn, čoh brơi kơ tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Yua anŭn yơh laih gơmơi hrăm pran jua gơmơi mơak, wơ̆t dah anih anai jing anih ƀĕ, anih anai jing anih anet, anih anai jing anih kơñă. Samơ̆ jăm 30 thŭn, arăng hmâo mă yua anih anŏ anai čoh brơi kơ tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai, anŭn jing tơlơi mơak kơ ƀing gơmơi mơak. Ơ abih bang phung sang Ơi Adai, kâo pơmĭn tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta, Ơi Adai yua ƀing ta jing kah năm tơngan mơ̆n. Ta čang hmâo biă mă, ƀing ta či pơyơr abih bang tơlơi hơdip ƀing ta anŭn kơ Ơi Adai. Abih bang pran kơtang ƀing ta kơ Ơi Adai. Čoh brơi kơ bruă mơnuă kơ Ơi Adai. Čang kơ Ơi Adai mơak yua ƀing ta amăng khul bruă mơnuă ñu mơ̆n. Kơ pô pơtô, Ơi Adai yua ñu kơ bruă mơnuă kơ pô pơtô. Kơ tha sang yang, Ơi Adai yua ñu amăng bruă ƀing mơnuă kơ tha sang yang khŏm ngă. Kơ ƀing djru đaŏ ƀing ta kơ gah mơ̆n. Ơi Adai čoh brơi kơ rĭm čô ƀing ta jing sa črăn amăng drơi jăn Yang Krist anŭn. Kiăng djru dơ̆ng đĭ drơi jăn Yang Krist kơ hiam tŏ. Yua anŭn, rơkâo bĕ kơ Ơi Adai djru kơ ƀing ta dưi mă tŭ pran kơtang, kiăng kơ ƀing ta dưi ngă abih bang tơlơi Ơi Adai čang ƀing ta ngă. Ƀing ta či đŏk glaĭ jơlan phŭn hrŏm hăng kâo, mơ̆ng dua wơ̆t dơ̆ng, rơkâo ƀing ta đŏk, kar hăng boh hiăp ƀing ta, kiăng kơ ƀuăn hăng Ơi Adai ƀing ta, ƀing ta pơrơđah đĭ tơlơi anŭn hăng Ơi Adai ƀing ta ƀơi mơnit anai mơ̆n. Rơkâo abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta lăng đĭ jơlan phŭn ƀing ta ngă anŏ. Dua wơ̆t ƀing ta đŏk, laih anŭn hơnăl tuč ƀing ta đŏk tơlơi đŏk, tơlơi địa chỉ ñu, amăng tơlơi đŏk đăp, črăn 138, jơlan 1 dơ̆ng mơ̆n. Abih bang sang Ơi Adai ƀing ta đŏk, amăng tơlơi rơhan, laih anŭn rơnang mơ̆n, amăng mơnit anai. Hrŏm hơbĭt ƀing ta đŏk. Kâo či bơni kơ Ih hăng abih pran jua kâo. Adoh bơni kơ Ih ƀơi anăp ƀing yang kơnơ̆ng. Sa wơ̆t dơ̆ng. Kâo či bơni kơ Ih hăng abih pran jua kâo. Adoh bơni kơ Ih ƀơi anăp ƀing yang kơnơ̆ng. Tơlơi Adoh Hơđăp 138, jơlan 1. Mă đĭ sa anai. Ƀơi anai rơkâo kơ bác sĩ Đức Sư Dạy hrup hăng sa yang, sa dạy tơngoh. Ti ră anai, kơ thái trưng dạy, ti păk prăk, ngă mơ̆ng sa anai. Kâo kơkuh kơ abih bang, kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, khua pô pơtô, kơ abih bang ƀing tha sang yang, kơ pơplai, rơngot, rơngot kơkhưn ta, kơkuh kơ abih bang ƀing đaŏ ta. Mông anai yơh kâo či pơala kơ tơpul amăng tơ̆ng sang, ruai glaĭ bruă amăng tơ̆ng sang, tơ̆ng pơtah glaĭ, jên kah, anai črăn anăn kơ amăng sang Ơi Adai. Anai kâo kiăng kơ ƀơ̆t biă mơ̆ng tơlơi bruă amăng tơ̆ng sang Ơi Adai. Anai kơ abih bang, anai yơh jing kơ amăng črăn anăn pran jua ană bă Ơi Adai. Hlak pơtơ̆ng sang anai ñu pơkŏp hơbĭt hăng črăn anăn ñu mơ̆ng 27 triệu 050 ngàn. Anŭn jing kơ pran jua ƀing ană bă Ơi Adai ñu hmâo djru hơbĭt amăng mông tơ̆ng sang anŭn, kơdơ̆ng jên sĕ anŭn jing kơ 40 triệu. Kơdơ̆ng lĕ jên amăng sang Ơi Adai pha truh kơ 91 triệu 800. Anŭn tơ̆ng jing kơ tơ̆ng sang, anai tơ̆ng. Ngày 20 tháng 10 năm 2018, điểm nhóm Plei Ngong thuộc chi hội Plei Khưn làm lễ khởi công xây dựng nhà nguyện tại trụ sở làng Ngon, phường Trà Bát, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai, với kinh phí 751 triệu đồng. Ngày 28 tháng 5 năm 2019, nhà nguyện được hoàn thành và làm lễ cảm tạ dâng nhà nguyện cho Chúa. Quá trình xây dựng phòng học giáo lý và tử thất cho đầy tớ Chúa. Ngày 22 tháng 5 năm 2023, điểm nhóm Plei Ngong nhờ cậy ơn Chúa tiếp tục khởi công xây dựng một phòng học giáo lý và tử thất cho đầy tớ Chúa. Đến ngày 2 tháng 6 năm 2023, phòng học giáo lý và tử thất cho đầy tớ Chúa được xây dựng hoàn tất. Một phòng học giáo lý và nhà tử thất mục sư được xây dựng với tổng diện tích là 63,6 mét vuông, có chiều dài 12 mét, chiều rộng 5 mét 30 và chiều cao 5 mét 30. Nhà tử thất mục sư gồm một phòng khách, một phòng ngủ và một phòng tắm. Phòng học giáo lý và tử thất mục sư được xây dựng với các loại vật liệu đạt tiêu chuẩn sắt thép hoa sen, xi măng Kato, cát xây Kato, đá móng 1,2, đá 1,6, nền được làm bằng gạch men 60 nhân 60, tường làm ri 30 nhân 60. Cho phòng học giáo lý, điện nước và hệ thống cửa sắt đầy đủ. Khai trình tổng quát tài chính xây dựng. Nhà tử thất cho đầy tớ Chúa và một phòng học giáo lý bắt đầu xây dựng từ ngày 22 tháng 5 năm 2023 đến ngày 2 tháng 6 năm 2023 được hoàn tất với tổng chi phí 157 triệu đồng. Bơni kơ Ơi Adai. Ƀơi mông anai, pô kơ bruă sang Ơi Adai klôm, či phĭt hơdơr bơni hơơč kơ Ơi Adai, ngă mơ̆ng tơlơi Yuan bơni cảm tạ anai, rơkâo kơ khua pơtô anai. Hmâo dơ̆ng kơ Ơi Adai. Kâo rơkâo ƀing tha sang yang, hăng ƀing kơna Ơi Adai, pô wai lăng sang Ơi Adai, ƀing ta plơi ngŏ anai, ƀing ta ƀing nao pơ anăp, ƀing ta či pioh mông iâu laĭ kơ Ơi Adai mơ̆ng mơnit anai. Rơkâo ƀing tha sang yang, ƀing kơna Ơi Adai, pô wai lăng sang Ơi Adai plơi ngŏ, ƀing ta ƀing nao pơ anăp anai, čang kơ pơklaih brơi kơ sang Ơi Adai, mơ̆ng tơlơi ƀing ta pioh mông iâu laĭ bơni kơ Ơi Adai. Mă anai gah mă kơ kâo, anai gah iâu kơ kâo, anai mŭt pơ lŏn biă, čang kơ tŏ čang rup ƀing ta biă. Samơ̆ hlơi kâo jing, laih anŭn hơget kơnung djuai kâo jing, ơ gơmơi anai dưi pơyơr hrup hăng anŭn. Yua kơ abih bang mơnơ̆ng anŏ leng kơ tơbiă rai mơ̆ng Israel, laih anŭn khul mơnơ̆ng ƀing gơmơi hmâo pơyơr đĭ kơ ih, ăt jing mơnơ̆ng lŏm kơ ih laih mơ̆n. Yua kơ ƀơi anăp ih, ƀing gơmơi jing mơnuih tuai, laih anŭn ƀu dŏ jưh jăng jai, hrup hăng ơi adon ƀing gơmơi. Khul hrơi ƀing gơmơi ƀơi lŏn tơnah anai, ƀu phara ôh kơ tơu tañ găn, ƀu hmâo đa sĕt tơlơi čang rơmang ôh. Ơ ƀing phung sang Ơi Adai, Dawid ñu thâo krăn tơlơi tơdu, tơlơi mơ̆n, ăt jing tơlơi anet nao ƀing ñu. Samơ̆ Ơi Adai mơak yua ñu, wơ̆t kơ ană plơi pla ñu, kiăng dơ̆ng jing brơi kơ Ơi Adai anih yom. Kiăng ñu, ƀing ñu hmâo pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ prŏng prin, ư ang kơ Ơi Adai. Tơl ñu laĭ hăng Yêhôwa ñu tui anai: Ơ Yêhôwa Ơi Adai, Ơi Adon kơ ƀing gơmơi jing Israel. Lăp yơh, hơơč bơni kơ ih nanao hlŏng lar. Ơ Yêhôwa, tơlơi prŏng prin, tơlơi jing yang, tơlơi ang yang, tơlơi dưi abih bang, laih anŭn tơlơi kơdrưh kơdrŏm năng lăp lŏm kơ ih. Yua kơ abih bang mơnơ̆ng anŏ hăng ngŏ kơ khul tal adai, laih anŭn ƀơi lŏn tơnah, leng kơ lŏm kơ ih soh sel. Ơ Yêhôwa, dêh čar pơtao lŏm kơ ih, ih hmâo tơlơi pơpŭ jing khua prŏng prin kơ abih bang mơnơ̆ng, wơ̆t kơ tơlơi pơdrŏng sah, laih anŭn tơlơi ang yang, leng kơ tơbiă rai mơ̆ng ih soh sel. Ih wai lăng ƀơi abih bang mơnơ̆ng anŏ, tơlơi dưi yang, laih anŭn tơlơi kơtang, dŏ amăng tơngan ih. Tơngan ih pha brơi tơlơi pơpŭ, laih anŭn pran kơtang kơ rĭm čô mơnuih. Ră anai, ơ Ơi Adai ƀing gơmơi, gơmơi bơni hơơč kơ ih, laih anŭn adoh bơni kơ anăn ih. Cảm ơn Chúa vì tôi có đến Plei Ngo này rồi nha. Nhưng mà lâu rồi nha. không nhớ nữa, tôi đến giảng, truyền giảng lúc mà Ơi Duy còn đặt trách ở đây. Và tôi không nhớ nữa. Và tôi hình dung ở trong đầu tôi thì Blơi Khưng, Blơi Ngô, Blơi Ngô. Nhưng mà khi mà đến đây thì tôi thấy công việc của Chúa thật là phát triển. Cảm ơn Chúa. Tôi đã đến Blơi Ngô, thấy cái nhà thờ, nhà nguyện đẹp quá. Đến Blơi Ngô đây nhà nguyện cũng đẹp. Và tôi nghĩ trong đầu tôi là cái nhà thờ á. Tôi nhớ đến cái nhà thờ hồi xưa á, ở quê tôi cái nhà thờ nhỏ hơn nhà thờ nhiều. Gọi là nhà thờ. Nhưng mà bây giờ thì chúng ta gọi là phân biệt nhà thờ với nhà nguyện, thì nhà thờ nó kiên cố, còn nhà nguyện thì bán kiên cố, phải không? Nhưng mà kỳ thực đây là nhà thờ, anh chị em, phải không? Chúng ta đến thờ phượng Chúa cơ mà. Và cảm ơn Chúa ban cho hội thánh của Chúa ở tại đây phát triển và làm cái nhà rất là đẹp. Phải không? Cái nhìn chúng ta thấy không chê chỗ nào được hết. Đẹp quá. Chúng ta tạ ơn Chúa điều đó. Và tôi cũng thay mặt cho ban đại diện chúc mừng các đầy tớ của Chúa, mục sư quản nhiệm là mục sư Rớ, mục sư phụ tá cũng là đặc trách mà lo ở đây là truyền đạo của Sô Banh, rồi các đầy tớ của Chúa góp phần ở trong việc gây dựng hội thánh của Chúa. Chúng ta cũng thấy được những cái kết quả trong thời gian mà mục sư tiền nhiệm là Ơi Duy cũng đã gây dựng hội thánh của Chúa mạnh mẽ. Như chúng ta thấy ngày hôm nay, chúng ta cảm tạ ơn Chúa thật là nhiều. Và nhân cái ngày cảm tạ hôm nay không phải là cảm tạ nhà nguyện, phải không? Chúng ta cảm tạ về tư thất và nhà Cơ Đốc giáo dục. Thì tôi cũng chúc mừng các đầy tớ của Chúa, chúc mừng ban chấp sự hội thánh và chúc mừng hết thảy con cái của Chúa. Nguyện Chúa cho chúng ta thêm lên trong lòng yêu mến Chúa. Cái đền thờ lòng của mình á, quan trọng hơn cả cái đền thờ vật chất này nữa, ông bà anh chị em ha. Nhưng mà cái đền thờ vật chất này cũng cần để mà chúng ta gây dựng cái đời sống tâm linh của mình, rồi đền thờ lòng của chúng ta được mạnh mẽ để chúng ta tôn cao Chúa ở tại đây. Xin Chúa ban phước cho hết thảy ông bà anh chị em. Thay cho ban đại diện thì tôi cũng gửi món quà để chúc mừng hội thánh. Xin kính mời đầy tớ Chúa lên đây để nhận quà. Thầy là trách ha. Dạ. Xin mời thầy lên đây. Rơkâo kơ anih jơnum pơ plei Ngŏ. Ƀơi mông anai, čar tui boh hiăp Yuan anai, hmâo tơlơi tri ân biă, mơ̆ng đại diện đặc trách đại diện nhóm ñu kiăng kơ hmâo tơlơi bơni biă ƀơi mông anai, rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai, hmâo tơlơi bơni biă ƀơi mông anai. Blung hlâo kâo bơni kơ Ơi Adai, laih anŭn bơni kơ ding kơna Ơi Adai, wơ̆t abih bang ană bă Ơi Adai, hmâo tơlơi pơgop ngă jơnum ƀơi mông anai. Anŭn gơmơi hơ̆k mơak biă mă kơ ding kơna Ơi Adai, hmâo pơtô pơhiăp iâu laĭ pơala brơi sang Ơi Adai gơmơi mơ̆ng mông anai. Anŭn gơmơi hmâo ƀiă gơnam ƀơ̆t nao, laih hơdơr bơni kơ ƀing gih. Rơkâo kơ khua pơtô Mă Ni, rơkâo kơ khua pơtô Mục sư Phúc, rơkâo kơ khua pơtô Jao Mă Ki, rơkâo kơ khua pơtô Mă Ni, laih đĭ lăp. Hmâo ƀiă gơnam laih anih jơnum tơngŏ. Phúc. Rơkâo kơ pô wai lăng sang Ơi Adai anih tơngŏ, pô pơtô Mă Sơôn, laih đĭ răp anăp mă brơi gơnam kơ ƀing gơñu. Rơkâo kơ pô pơtô Mă Sơôn. nao ta mă sang. Yua nao hơwơ̆t hĕ. Tơlơi yua mơ̆ng ƀing ñu yơh. Mơ̆ng anai sang Ơi Adai ta djă kơ ană nao kiăng hơ̆k mơak hơdơr bơni kơ ñu. Rơkâo kơ khua pơtô Ơi Ji, lĕ đĭ nao pơ anăp. Rơkâo kơ khua pơtô Ơi Nge, lĕ đĭ nao pơ anăp. Rơkâo kơ tha sang yang, ơi mư, mă brơi gơnam kơ ñu, rơkâo kơ ƀing ba gơnam ba rai anai. Bơni kơ Ơi Adai. Yua kơ kiăng kơ hmâo hiăp biă. 43 thŭn laih, ka hiăp djơ̆ ôh. Yua anŭn lĕ anŭn, yua kơ laĭ kơ 40 thŭn, ƀu djơ̆ kiăng laĭ hơget ôh, 40 thŭn. Ñu hrup hăng sui laih, wĭt laih. Anŭn tơdah laĭ kơ 40 thŭn, dua tơlơi kâo kiăng laĭ. Hăng wĭt sang Ơi Adai nao, 43 thŭn. Blan 9 thŭn 1980. Jing tơlơi đaŏ truh pơ anai. Jing ƀing gơmơi, jing ƀing hmâo tơlơi đaŏ truh hlâo. Hăng 43 thŭn hlăk anŭn. Ƀing ta thâo laih, tơdah laĭ kơ Ơi Adai, Ơi Adai ngă bruă ñu, hơdră ñu, phara phara. Yua anŭn yơh ding kơna Ơi Adai rai pơ anai amăng 43 thŭn. Ñu hmâo lu tơlơi phara phara. Samơ̆ kâo bơni kơ Ơi Adai. Ơi Adai thâo hơdră ñu. Ơi Adai thâo jơlan ñu. Ơi Adai dŏ pĭt hăng sang Ơi Adai. Amăng 40 thŭn tal blung. Hăng kâo ƀu djơ̆ laĭ kơ tơlơi mơ̆ng anai pơ sang anai, laĭ kơ anih jơnum. Arăng kiăng mă. Arăng kiăng bưp. Laih arăng ngă lu hơdră jơlan. Kiăng kơ ngă kơ sang Ơi Adai. Hlăk anŭn anih jơnum. Đa pơ glai, đa pơ hua, laih đa pơ roh, jơnum đa krôm alê, krôm krang. Ñu hmâo jăk, samơ̆ ră anai amăng 40 thŭn rŏ dah anŭn, anŏ anŭn ƀu ƀuh lah, yơh. Kâo laĭ yua anŭn, mơ̆ kâo kiăng pơdơr glaĭ kơ pran jua, tơlơi đaŏ, ƀing ană bă, ană mơ̆n, ană čô, sang Ơi Adai mơ̆n ƀing ta. Laih anŭn Ơi Adai dŏ hơbĭt hăng ding kơna Ơi Adai, Ơi Yui. Laih anŭn rai anai ngă jơ̆ng sang kâo laĭ kơ ñu. Ôh. Tơlơi kâo pơmĭn ƀu kiăng mơ̆ng hrup hăng anai ôh. Kâo laĭ anŭn bơni kơ ih, Ơi Adai dŏ hơbĭt ih ƀu jơ̆ng sang kâo sang. Truh mơ̆ng anai, kar kaĭ mơ̆n, samơ̆ tơl kâo laĭ, kâo laĭ samơ̆ sơkôn kar kaĭ mơ̆n, Ơi Adai dŏ hơbĭt hăng ih, laih anŭn dưi ngă brơi hmâo anih hrăm boh hiăp Ơi Adai, laih anŭn hmâo anih jưh. Yua anŭn kâo mĭn kâo ƀuh, bruă Ơi Adai ngă sang Ơi Adai ñu lu hơdră, lu tal, lu jơlan phara phara. Samơ̆ sa tơlơi kâo kiăng hiăp, kâo čơdơ̆ng mơ̆ng tơlơi anai truh pơ anăp, kiăng hmâo tơlơi pơtrŭt pơđur biă kơ ƀing ta, amăng tơlơi ƀing ta mă bruă kơ Ơi Adai, hăng sang Ơi Adai. Yua kơ ơi Pôl čih kơ sang Ơi Adai Kôrintô tui anai. Brơi ƀing gih anăm rŭng răng pơngơ̆t pơngañ mă bruă kơtang bĕ kơ Khua Yang. Abih bang bruă ƀing gih ngă kơ Khua Yang ƀu či ngă ƀu đač ôh. Tơlơi anŭn kâo mĭn, yua hơget, bruă dah mơ̆ng rơnŭk tơlơi ta truh pơ anai anŭn. Ƀu hmâo jing rơnŭk anai ôh, samơ̆ ră anai ñu jing jing. Mơ̆ng ƀing ta anai kar kaĭ mơ̆n truh rai pơ anăp, ƀing ta ka ƀuh lĕ pơ anăp ôh, bruă dah mơ̆ng anai ƀu jing hơget pơ anăp ôh. Brơi ƀing ta đaŏ bĕ. Ơi Adai ƀu lui rai ta, ƀing ta dưi jing bruă Kơnơ̆ng Ơi Adai thâo, Ơi Adai ƀuh. Hloh kơ anŭn dơ̆ng, mông hrơi dram gơnam ƀing ta pơgop, pơbiă, pơbiă, tơlơi ƀing ta dơ̆ng đĭ anih sang hrăm, anih dŏ ding kơna Ơi Adai. Kâo đăm sĭt nik. Tơlơi mông hrơi dram gơnam lĕ kâo ƀiă mơ̆ lu. Samơ̆ kâo lĕ kâo đĭ mă, kâo iâu pô, kâo iâu hĭ, kâo ƀu hmâo hrơi ôh, kâo rai mă bruă pơ anai. Samơ̆ kâo čang rơmang tơlơi anŭn mơ̆n, Ơi Adai čih pioh, Ơi Adai ču brơi, laih anŭn abih bang bruă ƀing ta ngă, ƀơi anăp Ơi Adai ƀing ta či mă tŭ tơlơi yom pơphan, tơlơi mơyun hiam. Anŭn jing tơlơi kâo khăp, anŭn, wơ̆t kâo ơi mơyun ba kơ tơlơi abih bang bruă ngă, ƀing ană bă, ƀing đaŏ kơ Ơi Adai, ƀing ană bă Ơi Adai pơ tơlơi hmâo ƀing ta. Kiăng kơ ƀing ta hmâo sa pran jua, sa tơlơi mĭn dơ̆ng amăng abih bang bruă pơgop hăng ding kơna Ơi Adai wai lăng ƀing ta. Bruă ƀing ta ngă, ƀu ngă ôh. Laih anŭn sang Ơi Adai ƀing ta či đĭ kơ prŏng. Laih anŭn jing tơlơi Ơi Adai ƀuh. Kâo kơnơ̆ng pơhiăp jao tơ anŭn, kâo jao kơ pô. Ƀơi mông anai, kâo bơni kơ Ơi Adai hmâo dŏ hrŏm abih bang tơlơi jơnum, tơlơi kơkuh pơpŭ ƀing ta, pha brơi ƀing ta hmâo tơlơi hiam mơak, laih dơ̆ng tơlơi rơnŭk rơnua Ơi Adai pha brơi. Mơ̆ng anai kâo pơala kơ phung sang Ơi Adai. Ƀing hiăp bơni kơ khua pơtô Mai Hmi, ủy viên Tổng Liên hội Mục vụ Tin Lành tỉnh Gia Lai, hmâo yua pŏk hiăp kơ phung sang Ơi Adai. Rơkâo kơ Ơi Adai dŏ hrŏm, thim pran tang, tơlơi kơhnâo, tơlơi rơgơi, lu hloh dơ̆ng amăng bruă Ơi Adai jao kơ ih. Bơni kơ pô pơtô Ama Bơni, hmâo djru hrŏm hơbĭt bruă atăt phet bơni mông guah anai. Rơkâo kơ Ơi Adai ăt dŏ hrŏm hăng tuh tơlơi mơyun hiam, rơbeh blai amăng bruă Ơi Adai jao kơ ih mơ̆n. Bơni kơ khua pơtô Phạm Văn Phúc. Xin gửi lời cảm ơn đến mục sư Phạm Văn Phúc, trưởng ban đại diện Tin Lành tỉnh Gia Lai, đã có lời chúc mừng cũng như tặng quà cho hội thánh. Bơni kơ abih bang ƀing ding kơna Ơi Adai, ƀing ta sang yang, pơala kơ phung sang Ơi Adai ta jĕ, hmâo pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi pơjơnum mông guah anai. Bơni mơ̆n kơ tơpul mơ̆n pơtơ̆ng sang. Boh hiăp Yuan laĭ ban xây dựng, gơñu hăng abih pran jua, djru git gai mơ̆n pơtơ̆ng sang, wơ̆t kơ abih bang ƀing ană bă Ơi Adai, ăt hmâo pơgop hrŏm hơbĭt, pran kơtang, dram gơnam gơñu, kiăng kơ ngă anih hrăm boh hiăp Ơi Adai, wơ̆t kơ sang jưh ding kơna Ơi Adai. Bơni kơ tơpul adoh, tơpul pơgong brŏ, tơpul jak jum, tơpul wai lăng se, tơpul buih, buih mrơ̆ng ƀơ̆ng huă, wơ̆t kơ abih bang ƀing ană bă Ơi Adai ta jĕ, rai pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi pơjơnum mông guah anai. Rơkâo kơ Ơi Adai klâo čô yang, pha brơi tơlơi mơyun hiam, rơbeh blai kơ abih bang ƀing ta. Amen. Kơ Ơi Adai, kơ abih bang ƀing đaŏ, kơ Ơi Adai, ƀơi mông anai. Anŭn kiăng kơ ƀing ta biă mơ̆n tơlơi jơnum anai, anŭn thâo biă ƀing ta, anŭn mă anŭn abih bang tơlơi ding kơna Ơi Adai, khua pơtô, pơtô, wơ̆t kơ ta sang yang, wơ̆t kơ ayŏng adơi ƀing ta, jak iâu ƀing ta, dŏ glaĭ, mơ̆ng anih sang Ơi Adai ƀing ta pơ anai, ƀing ta mă hơbĭt sang yang, ƀơi kơ ƀing Yuđa ƀing ta, ƀing ta pŭn nao pơ sang mă, mă či dih, ƀing ta mă hrŏm ƀing anŭn. Kơ yua kơ tơlơi anih ƀing ta, ñu kơ ñăk, kơ tơlơi pap, laih ƀing Yuđa ƀing ta, tơlơi pơkra mơnơ̆ng mơnuă, ñu ƀu mă kă kơ tơlơi ñu mơdŏ lu kơ rơkơi, yua kơ anih ƀing ta, ñu kơ ñăk, anŭn kơ čih kơ čang glaĭ kơ abih bang. Rơkâo kơ tha sang yang ƀing ta gir đĭ rai prăk anai tĕng ƀing ta mă sa boh rup hăng ƀing ta ngă đĭ rai anai.